Pam News kelang arat do-an aphan ave, kadokave aphan ave kardom pajirlo. Si pini nanglitum aphan KAT News hoi pen kepachiniji abang ke kalang helo. Non Karbi Anglong arat pen ke Assam aphan ave birta keme asonlo. Pima pute kepathu ahin Karbi ahin pen tame ba Karbi Anglong pen tame kepathu ahin athu paphrang dunpiklo asonsi non itum theklong. Si non neli nanglitum aphan nangkevanpiji abirta abang ke lapu helo, kepathu nai ahin athu kepaphrang ladak Karbi Anglong mate Assam pen bang throk kachepate dun do, lake ha international lo, Thailand alongsi, Bangkok alongsi pathupon. Si alanglitum Assam lapen ke ladak India angkang kadokave bang 75 kepathu do, la bang 75 angbong pen Assam ahin pen bang throk pathu dunlo, la angbong pen Karbi Anglong pen ning arong nangji, athe Karbi Anglong pen bang kethom atum abang ke medal longdunlo, lasi kopipi a-medal si longdun, lapen kopi a-category alongsi kepathu dun, lapen konatsi kepathu dun, lapen komantusi kepathu. Laso alam aputhak kachini pameji aphan non neli alanglitum adungsi dolo, mate alanglitum ahem alongsi dolo, si ahokpet kachiniji aphan neli camera person pen la neli dungan bangsi aphansi chungrilo. Alangliphansi arju paprangpo, nangli konatsi kepathu idam lapen kopi kepathulo lapen ke kopipi anong-e longdunlo, laso aputhak KAT News kelang arat aphan pachini tha. Kardom Karbi Anglong arat, neli men Samimet Angrong Tissopi, lapen neli non Diphu Lorlangso Rongkethe si do, neli charlibom lake TDC 5th semester, Geography Honours, Diphu Government College along. Lapen nelitum non het jong kedo 19 to 21, non November, laso a-date along nelitum Bangkok, Thailand along kachepate dun, lake Queen's Cup Jump Rope Open Championship, la Thai Jump Rope Association and Sports ahin pensi ke-organize pon, lapen nelitum India Jump Rope Federation of India ahin pensi nelitum chepate dun India apharman, lapen nelitum neli bronze medal anong-e si chepalong dun-iklo open category along. Tate along kaprek kepathuji aphan nangli avarsai longdun do ma? Along kaprek kepathuji aphan, next kepathuji aphan. Kalang, labang ke World Championship doji, moning 2023, lake USA, Colorado along. Lasi haladak abang chepate dun-ikji si nening. Halaso ke chepate along nangli kopi a-medal longji masi kemang? Non neli ladak Open International along abang ke neli bronze si long ronglo, the competition tough o, non lasi moning anpot neli un-an chepadukpo, gold vanji aphansi neli bor-ipo. Tangte Olympics along an angdeng, tangte angdeng Olympics along an pathu dunji aphan nangli pen akemang? Kalang, labang ke anuttin sports person ko-an ma do Olympic kepathuji aphansi aning hang do. Nelitum ta kemang do, non nelitum a-game ta Olympics along bang-ikpo. Lasi neli Olympic along mata gold medal kevanji, Karbi Anglong arat aphan pachingthurji, Karbi Anglong arat aphan gold medal vanpiji aphansi neli bor-i. Laso along Olympics along chepate dunji aphan pute ski, kepuk kemang do, ake pi apot ma pute kedam kevang kedam danglok, lake kacharliji aphan kasisa do nanglitum ahin pen. Kacharli aphan punon ba labangso Olympics along an chepate dunji aphan pini kepuk kemang lason do ma, do ma nangtum? Kalang, labang ke do-ik, alam abang ke isi Olympic level pathudetji aphan ke ko-an lone la hard work nangji, ko-an lone chepaduk-ik nangji. La-an pen dam-et pulote kedamji aphan ke tangka abang kenangsot. La tangka abangsi ili Karbi Anglong arat abang ke nelitum aphan asap ovet tame nangrapdunde. Nelitum aphan hetan song akerap non anta nelitum aphan nangpi-ik-elang. Non het jong la netum kepathu dam setame neli pai neli po atumsi ko-an lone kebor-i pensi nelitum aphan nangketoidun. Ante non la Olympics along pathu longji aphan, kacharli aphan, training en aphan, nangli ahin pen kethe keding atum aphan, arleng kethe atum aphan, CEM, EM atum aphan, nangli ahin pen pilo kepachini nangtum ma chunri? Kachiningri kangtung ke lapu henlo, nanglitum aphan ta mane Karbi Anglong aphan setame ko-an lone nelitum medal kevan-ik longlo. Non neli mata neli along 17 medal do. Neli non het chi savet angko aphrang medal abang ke hala ke dolo, school level pensi neli pathu-ik bomlo. Bonta international non batai hini pathu-ik-etlo netum. Muthe non anta kerap ta longle. Kopi pulo lasi nelitum la sports person atum aphan le alanglitum la-an nangrapdunde, nangchipidunde apor nangchelangdunde pulote lake lapusi Karbi Anglong ke nahok ta ledun thek-elo. Tangte nanglihin pen la kepathu loksi medal 16 longtanglo. Kalang. Laso angbong along pen kopipi a-medal long-iklo lapen long ko-anlo nangli kepathu tang? Neli kepathu ke India angkang along abangke state tin ta pathu-et si neli chetheklonglo, lapen hong abangke Nepal Kathmandu, lapen non Thedrong Thailand Bangkok along pathu-ik damlo hong India pen ahong abangke. Neli along gold medal along seven an do, lapen silver hini, lapen bronze eight. Tangte nangli la medal loksi 16 long-et pen ba longle aphrang nangli training konane lason ke-en do ma lapen ke nangliphan konane guide lang do ma? Nelitum abangke kecharli abangke la CBSE school Kendriya Vidyalaya Diphu pen, lapen haladak abangke lason kecharli punon, sports punon a-scope he-o. Lasi laso haladak pensi nelitum chini la skipping. Mane skipping ke isi sports lo, sok mane fitness aphan me-o. Skipping ahormu ke. Na ajat sports along tame skipping ke nangvek. Lasi ladak pen itum lang-et, ladak pen chiniponlo netum je skipping ta isi competition do. To laso apotsi nelitum ning hanglo, ladak pen chepatedunbomlo, lapen non district, state, national, mate international level an chepaledunlo, medal vang-iklo. Tangte nanglitum tangte pathudun lake la India a-federation pensi nangtum pathudun. Kalang. Hadak pathudun nang kedam kevang katora ason do-ik ma mate koson nangtum? Hadak le damrok pen ba kevang kedam kevang tangte le sisa to ma nangtum ason pathudun? Kedam kevang mane alam abangke haladak abangke competition tough o, isi abangke competition nat pudamji. Pi apot ma kaprek kaprek countries atum ke practice level ta advance pik an. Anke haladak a-government atum ma ajat punoi support dun o. Nelitum aphan abangke ladak pen abangke lason abang chetheklong-ik-edet. Tangte nangli methang ta practice-ikbom ma? Kalang. Practice. Arnisi si ko-an anlo nangli practice, ko-an an apor chiklo? Arnisi nelitum 3 hours la evening. Tangte nangli kaike 3 hours si practice-ikbomlo, tangte non la Olympics along kepathu longji aphan nangli akemang ke gold medal pulo. Kalang. Seme labangso hadak an kepaledunji aphan gold medal kepalongji aphan nangli ahin pen training punon, ajat punon, lapen ke-en kenangsot pina. Tangte labangso nangli gold medal kepalongji aphan koson pensi nangli kam klempo non? Non nelitum mane la Jump Rope Federation of India pen mane best team non Bangkok along ke Korea pen Hong Kong. Lasi la Korea pen Hong Kong a-team pen nelitum camp bi-ikji la India along tame hedi. Anke la competition bipo, lahai pensi nelitum mane neli abangke pudam-et pulote laso game along abangke neli national level officials lo neli ke. La-an angdeng chelongdunlo. Lapen haladak kecharlidun pen neli laso mane Karbi Anglong arat atum mane pathuji aning hang putame neli aphan koson lapu pu nangchibirta tame neli thanpon-ikji, japon-ikji, lapen neli than than-ikbomlo, neli under abangke osomar non charlibom. Tangte apor kimi longbomlo, kalang, ba chance longbomlo. Lasi nangli ning karong koson Karbi Anglong arat aphan pachini tha lapen non la Thailand along kepathu dam, Bangkok along kepathu dam nangli medal kelong aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan nangli ning karong, nangli ning arlo alam aputhak pachini. Neli lake pathudun longlok mane ko-an ne tough competition pen ili medal kevan-iklo ke nening arongpik alam. Lapen ko-an lone tough competition pen nelitum medal kevanlok abangke neli methang ta asurit. Mane nelitum ko-an ma a-level, hala practice level ko-an ma nangji hala an nelitum ladak facilities ave. Nelitum practice adim mata ave. Lasi ko-an lake ning arongpik anlo la-an bronze medal sitame pi apot ma lake isi international level anuttin make un-et-e. Lasi ako Assam pen noi ta nelitum bangkethom la Karbi Anglong animsomar bangkethom si medal ta van-ik chot. Tangte nanglitum namu pen nangli nangthanlo, manu ta nangkerapdun abang ave pusi. Kalang. Nangthan, methang finance ahin pen, methang tangka pensi nangtum pathudunbom. Tangte nanglitum ning hang pen ajoksi nangtum pathudun ba mate kopi lo? La-anset mane nanglitum kepathu aphan lapu-an ning hang poto nanglitum bor-i rat ma? Kalang, lake nelitum kepathu abang nening hangpik. Alam abangke nelitum school level pensi laso apot pathu-ikbom. Anke laso sports along ilitum a-dedication, ilitum ning kehang laso ajoksi nelitum pathudun. Mane encourage nangpidun abang do ma nangliphan, nangli pathu, nangli pathu nangsi se pathu tha, bor-i tha, lason aning parong abang do ma nangliphan? Labangke nelipo nelipei henlo. La ko-an lone ilitum aphan bihek pen tame nangpacharli, nangpading, nangpathe, alanglitum ta ili keme aphansi nangpudun-iklo, ili ning kehang, neli ning hangpik sports ahin, laso apotsi nelipei nelipo ta neliphan nang-encourage dunlo, nangpathunoi, netum dolo. Itum chinilo le alangli Samimet Angrong Tissopi ahin pen alangli kepathu ahin aputhak, aning kehang aputhak, lapen ke kepathu aphan akesung, kesiksak, katora, kadure alam aputhak alangli ahin pen nanglitum aphan nangpachinilo. Lason athaksi non alangli dung do, bongso do, alangliphan tame puthot karju aphansi neli bor-iponpo, alanglitum aphan nangpachiniponji aphansi alangliphan arjupon. Pen konatsi non abangke kepathu-ik damlo, laso aputhak nangli nangpachini atum aphan, la news kelang arat aphan. Kardom, neli men Jessica Teronpi, lapen neli class 9, Kendriya Vidyalaya Diphu CBSE alongsi charlibom non. Anke neli 2019 school level pensi pathuponbom. Lapen nelitum non Bangkok, Thailand tumi hensi nangkelang, lapen neli bronze pen silver long-iklo. Lapen non nelitum next ke Olympic aphansi bor-ibomlo. Non la nangli arta non ko-anlo? Neli arta ke 14. 14, charli abangke ko-an nangdenglo? 9. Nangli la 9 lapen non ke arta 14 angbong pen tame nangli lapu-an kabor-i pen non la bronze lapen silver medal kelongdun Bangkok along, lata India along ta kali, kaprek adet alongsi nangli, kaprek a-country alongsi nangli kepathudun, bang ko-an ne kethek lapen bang ko-an ne, ko-an ne kethek kethek atum pensi nangli kachepolo. Nangli labangso kachepalongdunji aphan training ason ke-en do-ik ma? Training mane nelitum emethang charlibom lapu nite Samimet la, nelitum school pen permission hangpo, hadak evening ason practice po, anke 3 hours, 4 hours practice po, anke emethang chepadu po. Ake medal kelong aputhak nangli ning karong Karbi Anglong arat aphan pachini tha. Neli ning arongpiklo lapen Thailand along hadak, Korea tangho, anke Thailand haladak atum thek-o lapen halatum ke practice ta, aphrang pen practice ta, hala bang adet ahin ke support abang do, nelitum ahin ke support ta ave, lapen neli ning arong-olo Karbi Anglong aphan nelitum medal vanpi. Ante bang adet ke kethek keding atum tame support do, nanglitum aphan nang support do. Pini anta nanglitum aphan kethek keding atum kerapdun support do nangli lang? Man, non nelitum Thailand kedam ke la CEM Doctor Tuliram Ronghang 10% bak ke nangrapdun, but an ke ave, sot ke ko-an ma do hadak ke, like, kecho kejun emethang saide. Lapen lapu-an ke neli parents epei puloksi lahai chirung lapen help chehang lang ta, lason, like, nangrapdun abang. Nangrapdun abang ave, si next la nelitum non Olympic kedam aphan request ikpo, Olympic nelitum kedam ahut nang help dun tame. Ante la Assam pen Chief Minister atum, ba Sports Minister atum, latum nangkerapdun dolo ma nangtum, nangtum pen ta? Ave. Assam Federation pen pini nangkerapdun pini ason dolo ma nangtum? Ave. Ave, ihang ta. La angbong pen nangli non abang ke Olympics angdeng alongsi non pathudunji aphan bor-iponpo, lasi labangso kepathuji aphan gold medal kosonsi kevanpo? Nelitum practice hard nangpo lapen practice, nelitum practice hard po, an ma practice un, an practice pon ke Olympic aphan gold medal kevanji aphan bor-ipo. Non ko-an medal longtanglo? Neli total medal ke silver, bronze medal total milai 10 medal, anke gold ke five. Na, non ko-an longtanglo? State level pen national level non ko-an? International level. International level. State level lo, national level lo, pen ke International level? International Kathmandu along two medal, gold, anke dak Thailand Bangkok along ke ekta silver pen bronze. La national level ke? National level ke Udaipur, Nainital along ke two gold, anke Udaipur along one bronze pen silver. Alangli ahin pen tame nangpachinilo, kadokave alangli medal kelong aphuthak lapen ke non Olympics along kepathudunji aphan alanglitum pen kabor-iponji lapen ke Olympics along an kepathudunji aphan kemang aphuthak alanglitum ahin pen nangpachinilo. Ning arong nangji pima pote Olympics along kepathudunji aphan apun achak kelongji aphan sungpik. Puvoiphit seme alanglitum ahin pen tame Olympics along kelongdunji aphan kepathudunji aphan alanglitum aphan apun achak chokponbomlo. Lasi labangso Olympics along kepathudunji aphan pulote kecharli kenangsot lapen ansose mesen mesen a-coach alangtum aphan training ke-en kenangsot, mate training kepapiji aphan kenangsot. Lasi lahai training ke-enji aphan coach mesen mesen pen training kelongji aphan alanglitum aphan akerapdun kenangsot. Pima pote Karbi Anglong do-an akethe keding atum tame, anuttin tame kerapdun kenangsot. Pima pote nonke Olympics angdeng alongsi alangtum non pathuponpo, lasi langdamlo pulote birta kemelo lapen isi aphurkimo alongsi alanglitum non tame alanglitum amen dodunpo. Lasi non neli labangso alangtum medals kelong aphuthak lapen alangtum kepathu aphuthak kadokave alangtum ahin pen pachinilo. Sitame aphi monit ke aphrang jongsi arlutanglo ba aphrang jongsi damtanglo pulote inut akarchak dun abang do. Si labangso karchak dun abang komat lapen ke alangtum kaike tame ke-odunde abang komat neli alangtum aphan pachiniponpo, lake alangtum a-family ba alangtum a-parents pen si alang Jessica Teronpi, non ke national level lapen ke international level an le tanglo, lapen non abang ke puthot Olympics along an kepathudunji aphan abirta keme alangtum longponlo, lasi nangli ahin pen labangso birta kelong pen, lapen ke non la Bangkok along kepathudam bronze medal, silver medal kelong pen nanglitum arong kesom, lapen ke nanglitum ahin pen support kosonsi pi? Kardom KAT Channel arat atum aphan. Lasi non Karbi Anglong arat atum aphan neli kachini nangtum, mane Jessica Teronpi ante Anglong Tissopi. Lasi non ne hem oso abang ke Jessica Teronpi, lasi kethe keding atum ta jok ta Karbi Anglong arat atok anu kethe keding atum ta jok ta nangrapdun abang ave, nemena si chebor-ibom. Lasi pini arni ke an ning karonglo, la bronze medal pen silver medal nangvanpipo, la ansose ning karong parlo, aro la ansose ning karongji aphan, aro Olympic along non one, three, 2003. 23. Non 2023, latum Olympic along kepadunji aphansi nelitum bor-ibom, lasi Karbi Anglong arat kethe keding atok anu Karbi aso pura mathara itum Karbi Anglong aphan anong nangphanji aphansi la ansose nangcherap nangchitudun nangpo. Anpen la media ho itum, KAT Channel punon, News Live punon, Prag News punon, majok aphan ta neli choningrilo, la ansose ardi pipontha, la itum akehai Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta, lasi ansose media hoi pen latum aphan nangparapji aphan nangpabor-idunlo. Nelitum la ansose aphrang ketoi aphan ke nelitum bor-ibomlo, aro non ta medal nangvanpibomlo, anke lasi la ansose ning karonglo, anpen akhai Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akehai aphan ta choningrilo, lasi la Assam government atum pen tame la ansose nangparapji aphansi nelitum, neli asapura hoi pensi choningrilo. Neli men ke Dhonsing Teron, neli hem binong ke neli ke Lokhongaon, Doramla 1 nombor homosti. Non nelitum hadak, non dobom ke dak ke nelitum Pachongdar adi Council Colony. Lasi non abang ke la ansose kethe keding Karbi arat atum nangkerapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo, aro la ansose nangrapdun asonlo, lasi nangvanpibomlo, la ansose ning karongbomlo, lasi non nelitum ning cheparonglo, lasi medal nangvanpo apote, aro non Olympic la ansose kapaphrang nangji aphansi Olympic along gold medal kevanji aphansi nelitum bor-ibompo, nangtum Karbi arat atum kadokave ta nelitum aphan nangrapdun-ibomtha. Kardom. So thaksi non Samimet Angrong, Tissopi asarbura lo, nangli angka pini chokon chikila lo. Then nangli sopi non abang ke Bangkok along patudam, medal nanglong pilo, lapen ke ha kecheng lapen non an nanglitum kachepadukpi ba nanglitum kaike kami odun le lapen ajoksi non angsong an arlo bomlo si, laso aphuthak nangli karong lapen ke non Olympics along kepathu longji aphan avarsai longlo pu ke nangli karong. Aphrangsi la senior kelang arat aphan neli kardom pajir-iklo. Nelitum kebor-ibang lapulo alangli bihek pen nangli kepathu abang aning hangpi, lapu oso abang chepadukpi. Lasi nelitum non puata nelitum avedet pen tame nelitum bor-idunlo. Alangli inter district, national, lapen international non lidunlo. Lasi nelitum anose bor-ipo. Lapensi la nelitum Karbi Anglong arat ke nelitum ta anose la neli sopi, mane la Karbi Anglong animsopimar aphan anose ahir kejumi, kejumi aphan choningri. Ante non la nangli men? Neli men Moniram Tisso, neli dak Lurlangso arong kethe amekar. Non neli mat ke neli kheti ok neli. Ante la Olympics along padunji aphan ke, solang ani aphan an padunji aphan ke, tangka poisa pen nang padu-ve, kenangsot, so thang neli hin pen. Pini Karbi Anglong arat nang pachun tang ke, kedamtang apor ahut nanglitum aphan kerapdun so, sopi an padunji aphan ke, lapen ke chepate along pin along an tame kedun apharman, tangka poisa kedam kadokave along nangcherapdun chetongdun do ma lapen ke nangli sopi aphan encourage nangpidun abang do ma, nangkerungdun abang do ma, lason lason. Alam abang ahok lo. Ajat asai le klemdun ke tangka poisa abang ke kenangsot. Sitame nelitum ahut pen akesung do. Neli abang ahut pen kesung ajoine pathudun nangnelo pu ta neli pu-iklo. Sitame osopi abang aning hangpi ke ajoine nelitum ta keram kerong pu tame methang hem sok sang si jok jot nelitum padunbom, pathudunbomlo. Lasi neli kipu dai abang ke non ephrang abang ke nanglitum kethe keding do-an mate Karbi arat atum. Lasi alanglitum aphan kerapdunji mate hirjume kepidunji aphansi neli choningrilo. Ansi kepaphrang Karbi aphan, Karbi akhei aphan nongme kevangji aphan. Chorolo si alanglitum family pen tame, asarbura atum pen tame, hoi pen tame alanglitum keduk kesung alam lapen ke Olympics along alanglitum asopi atum kepacharlidunji aphan ba kepacharliji pulo, haladak an kepaleji aphan kepacharli kenangsot. Athe pi apot ma pulote Olympics along kepathudunji aphan ke thek pame thek pame atumsi haladak kepathu. Apotsi kepacharli aphan ke kenangsot, training kepiji aphan kenangsot. Lahai aphan lapen ke hadak kepaledun longji aphan, hadak kepathudun longji aphan abang ke kepaledun unji aphan, gold medal kepavanji aphan pulote alanglitum ke tangka poisa kadokave kenangsot. Apotsi alangtum ahin pen pangmu pen tame nangthanlo, alanglitum laso gold medal kepavanji aphan, kepalongji aphan abang ke Karbi Anglong arat do-an tame kacherap kachetongdunji aphan alangtum ahin pen tame, pangmu pen tame choningrilo lapen ke nelitum ahoi pen tame, nelitum KAT News ahoi pen tame kepachinidun ke lahelo, non apor, non ove kimi atum kepathu ahin athu, anatthu chihung tanglo lapen ke akangtui angdeng angsong an ledun tanglo. Apotsi Karbi Anglong tame ning arong nangji, Karbi Anglong arat kadokave do-an tame, solangdo arat do-an tame ning karong nangji abang lahelo, angsong angdeng international level lapen ke Olympic level an tame non kepathu longji aphan apun achak nanglebom tanglo. Lasi kadokave tame isi kacherap kachetong kenangsot, kethe keding atum an tame alanglitum aphan khidat pen bidi sore do-an pen kacherapdunji aphansi nelitum KAT News ahoi pen tame choningridunlo. Langbom tha KAT News channel, dome tame.